Chupala, vigilante, prende fuego. Vigilante, prende fuego. No sé, un choto, se te ve la luz nomás azul. Otro más, ahí llega el otro. Ahí llega el otro patrullero. Sí, la ayuda. Hay dos pelotudos más para prender fuego. Estos policías Oh my god, oh my god. No hay pila. en la casa no lo dejan prender fuego, viene acá a romper los huevos. A ver si te he picado por los giles que andan en la calle. Están choreando allá en la esquina, puto. Vigilante justo. Pero parecen... La policía viene a prender fuego. Viene más. ¿No viene otro más? No podés, a falta dos patrulleros y ahora viene otro patrullero más a ver el fueguito que hay en la esquina. Pedazo de boludo. No, mirá. No, se los mando. A ver, Más, pobre Italia. a ver, otro boludo más a correr la rama. Vamos a gritar. Porque lo sacaron que estaban tomando mate en la comisaría, le dijeron se cortó la luz, vayan a dar vuelta, a controlar la calle. Y lo único que hacen es dar vuelta, mirá lo que hacen, prende fuego acá. Tienen que andar controlando en el barrio. Tienen que controlar la calle a ver si hay robo, no prende fuego en la esquina. Ajá. ¿Vos de la rama? Mejor, Poto, ¿qué? Que está boludo, está en la calle y no entra nadie. Acá, están teniendo lo de las calles. ¿Qué te importa? Está en la esquina de tu casa, despertate. Mirá, sí. Mira más a otro lado, que no viene acá. Se vayan a laburar.